nditenge kuti ni nkhani yosausa koma yosausa kwambiri pakafotokozedwe kuti amene mwandifunsa funso limeneli mumve. Funsoli likuchokera pa chithunzi cha Prince, mwana wa mfumu yayikulu wachiyembekezo wa dziko la Saudi Arabia, amene wakhala pokomoka kapena kuti pakoma pakati pa imfa ndi moyo kuchoka mu 2005 kudzafika chaka chino cha 2025. Ndiganiza kuti ameneyi wakhala pakoma pokomoka pa zaka pafupi 20. Adachita ngozi mu 2005 ndipo kuchokera nthawi imene wachita ngoziyo wakhala ali pamenepo mpaka kufika lero. Tsopano ndi zaka pafupi 20. Mkuluyi mukamphatikizira zaka zake zonse zikukwana pafupi 37 kapena 38 kuchokera tsiku limene mnyamata ameneyi anabadwa. Ndiye kuti hafu ya moyo wake wakhala ali pokomoka pakayakaya. Chingereza amati koma. Ndiye wofunsayi wafunsa funso limotere kundifunsa ine kuti mundifunsireko kwa atsogoleri Brother Twaibu za mfumu kapena kuti Prince ku Saudi Arabia amene wakhala wokomoka ogona kufika mpaka lero osadzuka kapena osagwedezeka mokwanira bwino pakati pa imfa ndi moyo. Kodi zimenezi nzinthu wamba? Singafunse kuti kodi zimachitika? Ayi, chifukwa zachitika taona. Sitikulandira ripoti lakuti yeyo ndi mtembo ndi wa moyo. Koma kukomoka kumene adakomoka tsiku limene adachita ngozi 2005 mpaka lero sanadzuke pamene amagonapo, ali pakoma, sanabwererenso ku munthu wake monga mmene zimakhalira ukachita ngozi. Ndiye kuti ukupanga survive kuti uchira. Funsoli limapita mozama chifukwa amafunsa kuti kodi zimene zizi nzinthu wamba zangochitika kapena zili nkanthu kena kuseli kwake? Mutakhala kuti muli mchidziwiso mutiyankheko. Ndiye ndikuti ndiyankhe mudzichera khutu chifukwa ndikuyankha kuchokera ku mawu ong'ambika nditakuwa kwa masiku 2 kapena 3. Tamverani. Wogonayi ndi Walid Khalid wakubanja la chifumu amene anali ndi chiyembekezo cha ufumuwo. Prince ndi amene amalowa ufumu wina akachoka. Pamene mukuyembekezera kuti mukhala mfumu mumakhala Prince wamamuna, wamkazi amamutcha kuti princess mwachisanzo. Kati mmene udalire ufumu wa akwini amayembekezera kuti ngati angamwalire kwini payenera kukhala ana amuna ndi akazi amene akuyembekezera mpandowo. Amuna amatchedwa ma prince, akazi amatchedwa ma princess, amene akuyembekezera ufumu waponseponse wa ufumu zazikulu za zigawo za dera lawo. Choncho ma kingdom akudziko lapansi amakhala ndi ma prince amene amalowa ngati dzikolo deralo limayendera ndondomeko za ufumu osati kusankha ngati president.
pofuna kuti ndipite nkuyankha monga anafunsa mbaleyu, ine ndiyankhe kunena kuti ayi, izizi sizawamba. Ndili ndi ganizo limene ndingakuyankheni koma mbali ziwiri za kuyankha kwanga. Kuyankha koyamba nkwakuti kukomoka kukhala pakoma kumene wakhala iyeyi kwa zaka pafupi 20 ndi zinthu zoti zimachitika pa umunthu wathu mu saidi yoyamba yakuyankha, chifukwa taona tonse ndi maso zikuchitika. Munthu osamwalira koma chikomokere chimene adakomoka 2005 alipo mpaka lero, pokomokapo sadadzuke. Zachitika chifukwa tonse tili ndi umboni, zithunzi ndi zimenezo. Ngakhale mukagugula kusaka bwino mbiri yake mupeze kuti zikuchitika ndi zimenezi. So sitingayankhe kuti sizichitika chifukwa taona. Mulungu amachita zodabwisa, amachita zinthu pa iye yekha zimene adziwa zosalingana ndi kuganiza kwa munthu. Wamusunga munthu uyi pokomokapa kwa zaka pafupi 20 chifukwa Mulungu amachita zimene afuna. Chikadakhala kuti nchifuniro cha munthu, tikadalola kuti Wahidi kapena kuti Walidi Khalid Prince uyuyu amwalire kapena abwerere kukhala ndi moyo na ayambe kuyendayenda. Koma mwini wake wa moyo atakonda kusunga munthu pokomokapa kwa zaka 20, palibe angatsutse kapena kuletsa. Ameneyi akhoza kukhala kuti Mulungu wakonda kuti akhale choncho, ndipo ndizotheka chifukwa palibe cholephereka m'dzanja la Mulungu. Ndingangokupasani mbiri chabe nkuyankha kwanga kuti mu dziko lapansi lino amene anakhalako pa conscience pakoma uyuyu siwoyamba. Mu mbiri ya anthu amene adakhalako pakoma pa conscience nthawi yayitali, tili ndi anthu osatsikira 19 amene adakhalapo pakoma zaka zosapitirira 11 kumapita kumusi. The highest anali 11 years. Mayina awo ndi ndandanda wawo ndili nawo, koma ndisakuchedwetsa nawo. Pazifukwa zolekanalekana anthu 11 amene adakhalako pakoma, anthu 19 amene adakhalako pakoma koma pa zaka zosapitirira 11. Ndikufuna kutanthauza kuti kuchokera nthawi imene Walidi Khalid asadachite ngozi nkukhala pakoma pamene tikumuonapa, amene adakhalako pakoma the highest kuti uyuyu ndi wakhalitsa amasunga rekodi adakhala 11 years. Anali kwawo ku China mu mzinda wa Beijing, adakhala 11 years ali pakoma. Wokhalitsa wina adakhalapo zaka 9, ameneyi kwawo kunali ku Norway. Wokhalitsa wina pakoma adakhalapo zaka 6 ndi miyezi 4, ameneyi kwawo kunali ku Italy. Wokhalitsa wina pakoma amene adakhalako zaka 4 anali wa ku France, ndipo amene adakhalitsaponso pakoma zaka pafupi 2 ndi miyezi 2 kwawo kunali ku Italy. Ku Africa adakhalako mmodzi pakoma chaka ndi miyezi 9 ali pakoma. Ndikupereka yankho kuti kukhala wokomoka nthawi yayitali kudachitikapo
popanda zifukwa zimene tingafotokozerere kuti zidachitika chifukwa, timangosunga kuti wosunga moyo ndi Mulungu amene akhoza kulola kuchitika chinthu chimene chili chosachitika, chifukwa ndiye mwini wake wa zinthu zachilendo, ndi Yehova Mulungu ukumwambamwamba. Masiku awo atakwana, ananyamuka nkumapita. Koma rekodi tayipeza lero pano, imeneyi ndi the highest wachita break record ndi Walid Khalid Prince, chifukwa iyeyi wakwanisa zaka 20 mu mbiri ya dziko lonse lapansi. Ndikoyamba munthu kukhala pakoma for 20 years mu mbiri ya dziko lonse lapansi, sizidakhalepo. Amene timadziwanso kuti adakhala nthawi yayitali ali chogona, osati kukomoka koma kungogona chifukwa chakukula, adali anyamata anyengo za achina Yaredi, achina Metusela ndi anzawo m'chipangano chakale. Mbiri zawo zimamveka ndi zaka zochuluka, kumapeto kwa zaka zambiri za umoyo wawo adafika kuti angogona sangathenso kukhala pansi chifukwa chakukulako, koma sikudali kukomoka kukhala kwa pa conscience. Ayi, izi zimachitika. Ndayankha mbali yoyambirira ya zochitika zodabwisa za dziko lapansi. Zimene mukuziona pa chithunzizi ndi chimodzi mwa miracle, ndipo ochita zimenezi Mulungu ndamene amasunga, chifukwa imfa ndi moyo zimalamulidwa ndi Iye pa masiku a chiwerengero cha munthu amene amakhala m'dzanja la Mulungu. Akhoza kusunga inu, kusunga aliyense, pakoma osamwalira, osakhalanso moyo, osakhalanso active, kungokusiyani pakati. Tikagwiritsa ntchito Chingerezi chakuti koma, chimamveka bwino mukapita ku theater kapena ku zipatala zikuluzikulu kumene kumasungidwa anthu m'masirias, mukaona kuti amakuyika ni chinthu mphuno kapena malo ena amene wangayike, ndi chimawerengeka pakaskirini, pamaoneka kuti mbali inayi kuli red, mbali inayi kuli green. Ndiye kamuvi kamafika pakati ndi pakati paja mkongo kusira ni kokodola kamodzi kuti kakupita ku red kuchoka ku green. Kakangodusa mkodoli mmodziyo kamapita ku red, imakhala sign yakuti munthu wafa. Ndiye chifukwa chakuti kasala kokodola kamodzi, ikadakhala ma seconds, tikadanena kuti yasala seconds imodzi, ndi amanena kuti munthu uyi ali pa koma, anything can happen. Choncho anzanga abulutu afiri, mumve chithunzi mukuchionachi kuti ali pa koma. Komayo nchani? Kasala kadontho kamodzi kuti kamuvi kaja kapite ku red, ikhale imfa. Ndiye wakhala pakadontho kamodzi kosadutsikaka kukhala mbali ya green kwa zaka 20 ali chikomokere. Zimenezi zikuchitika as I'm talking ku Saudi Arabia. Ni nyamata mukumuonayi, dzina lake ndi Walid Khalid. Zimenezi zimachitika. Ndikapita tsopano muzama pa nkhani imene tikufuna kukambirana pamene papayi, ndekuti tsopano timayenera kuzindikira kapena kuti ndikudziwiseni mpingo kuti munthu uyi amene mukumuona pamene papayi ndi mfumu oyembekezera mu ufumu wa mayiko amene sikumakhala president. Ndiye dziko lapansi lino tili ni mayiko amene amalamulidwa ndi ufumu, mafumu olamula a dziko. Ngati mmene kulili ku Britain kulibe president, amayendera ufumu. Nakonso ku Saudi Arabia
kupita mpaka chakukata uko kulibe mapurezidenti amayendera mafumu. Ndiye iyi inali mfumu yachiyembekezo. Now chithunzi chimene tsopano ineyo ndili nacho chakukuyankhani mbali 2 chandikuopa kuti mpereke yankho la mfunsoli nachi. Maufumu amene ndikuanenawa amene mayiko awo amayendera mafumu ku dziko lapansi, mafumu amenewa ndibwereze kukudziwitsani kuti mmene dziko lapansi limayendera limayenda kuti mapurezidenti amakhalanso ndi olamula awo ndi mphamvu zawo ku dark side, kuchikunja kapena kwa Satana ndiyelekezi, pansi pa dziko lapansi. Chifukwa Satana ndi amene amachita mayikowa a dziko limene lili lapansi. Maufumu folowa amayang'aniridwa ndi mbali ya dziko lapansi la kumidima. Pamene tinkanenerera kapena kutulusa audio za imfa ya Queen, ndidafotokoza mbali ya imfa ya Queen ndikunena kuti clown munayiona mu chithunzi china Makanema live, chipewa chija chikuoneka kuti chikudusa pyu koma chapita. Danena kuti clown imeneyi ikubwerera pansi pa madzi, sikuzapezekanso Queen wina amene adzavazikidwe clown imeneyi mpaka tidzalowe mu New World Order. Anabwera Prince Charles akulamulira ufumu, koma palibe corona adapita pansi. Dafotokozaso chimodzimodzi kuti akafaso apapa awa mpandowo atengaso corona fertile tiala yapita yakasungidwa ndi Black Pope. Amene adzilamulirawa dzikhale dzipukwani dzongoyimira ma figurehead. Datero ngati mungakumbukire bwino. Danena somozama kukufotokozerani za maufumu amene amalamulidwa ndi ma second image ku dziko lapansi. Dangokodola pang'ono sindapite mozama ndi kuyamba kufotokozera za mpando wa ku Russia kuti kodi Vladimir Putin alipo leroyi ndani. Danena kuti ameneyu ndi second image. Koma dziko linati silidamvesere ndi chidwi, adaziyika kukhala mbali yabodza. Ndinkabweranso kuzafotokozera za ufumu wa ku America kuti padzayenera kubweranso president wa second image. Munaona kuti image yoyamba Donald Trump analamulira, ndiye panabweranso yomweyo yobwereza the repeated king, the repeated president amene akutikumaona leroyi. Kodi chimene chijanchani Donald Trump. Ndiganiza kuti dziko lidakali ndi zambiri zoti lidziwe. Ambuye akalola tidzafunika tifotokozeredi bwino za Donald Trump kuti kodi mmene waligwedezera dziko kusintha wasinthako, malamulo amene akulamulira ngati munthu kapena ngati second image. Mukayang'ana mkatikatimo muona kuti ufumu wake uja sikuchokera mu ufumu kapena upresident wawo sikuchokera mu president wa dziko lino lapansi, zikuchokera pena pake, chifukwa tikupita ku transition yochoka ku mayiko amene adongosololera kale kubwera ku New World Order. Payenera kuti mipandono ikuluikulu mubwere ma second image amene atachite transaction ya kusinthanisa mphamvu kuzichosa mu order yakale kuzipitisa ku order yatsopano smoothly popanda mkangano. Chifukwa dziko lisopano likupita mu New World Order, ayenera kupanga handover. Now maufumu aku dziko lapansi ngati achina Queen amenewa amafumu ngati amene amalamulira ku Saudi Arabia, maufumu onsewa alinso ni mphamvu zina pansi pa nyanja.
ndiye mukafika kunsi kwa nyanjako kuti mupeze chimene chikuchitika pamene papa mukuchionachi, usiku amanena kuti heir to the throne. Simunamve pasi pa madzi pali taitolo imene amaitcha kuti heir to the throne, koma mukabweresa kunja kuno mawu akuti heir to the throne amatanthauza kuti munthu amene ati alowe ufumu wina akamwalira kapena kuphedwa, odikirirayo mumamutcha kuti heir to the throne. Kwa Satana mdierekezi amagwirisa ntchito heir to the throne. Nkhani zimenezi ndizosausa kwambiri. Mukapita ku ufumu wa mdierekezi pansi pa madzi kuma kabineti a Lucifer kumakhalanso mkangano wa heir to the throne. Amati padzafunika kuti uyu timpange assassinate, timuphe, kukadakhala kotheka kuphana, chifukwa ku Lucifer lako umpando wa ziwanda zokugwa kuli angelo ena amene amafunanso nawo atabwera pa mpandopa, ndi amenewo kumene amakhalako amawatchanso kuti ma heir to the throne. Anyamata ake ndi ati ndi aja tidakaona kumapanga ku Euphrates River, anayikidwa chizindikiro ndi chidindo kumeneko kuti heir to the throne. Satana ngati amaopa iwowa, amaopera kuti ndi ma heir to the throne. Zinthu zakuti sizidzachitika chifukwa Lucifer yemweyi basi ndi mkulu wa dziko limene linapansi, azaweruzidwa basi nkupita kuchimaliziro kutiyikira dongosolo lina la Yerusalemu patsopano. Now, chimene chocho chotchedwacho kuti heir to the throne chimayikidwa kuma kingdom onse a dziko lapansi amene amayendera maufumu osati maupresident, amayikira ma heir to the throne. Koma mukapita ku president mukagwirisa ntchito chichewa kapena chizungu chakuti heir to the throne, heir itu ndi atsitsi. Heir to the throne ndiye kuti mukunena achina Usi, Michael Usi ali paja ndi heir to the throne. Munaiona ku Malawi kuno idachitikapo heir to the throne atamwalira Bingu wa Mtalika. Katundu adalamula zaka 8 ucha atamwalira, heir to the throne analinda adali Mai Joyce Banda amene adangopita nkukakhalako pa mpandopo chifukwa iwaja anali heir to the throne. So pano system yomayika ma heir to the throne imachokera pansi pa nyanja, pansi pa dziko lapansi, pansi pa Satana. Ndikagwirisa ntchito mawu akuti pansi pa nyanja ndiye kuti ndikunena the satanic kingdom, chifukwa ufumu wa Satana ndi kingdom. Ndi kingdom yawo kunja kuno physically anayika maufumu amene mumawamvawa. Ndiye kuti mukayika King Hassan wa ku Saudi Arabia muyenera kudziwa kuti mpando eni yake ampando umenewu ali ku midima amauyang'anira. Na kutamvera Wahidi Khalidi mukumuona pamene papayi ndi wakuti pasi pa madzi padasankha ndi kumuyika ngati heir to the throne with the authority and 28 signatures zosainira angelo akugwa pogwirisa ntchito ma fundamental belief okwana so 28 ndi kugwirisa so ntchito 36 element of satanic. Zimenezi zinatsimikizika kuti uyuyu ndi heir to the throne. Now, ma heir to the throne amayenera kukhala ndi ndondomeko zake zoyenerera. Mwachisanso tinali ndi heir to the throne Princess Diana amene anamwalira mwansanga
nthawi yake isadakwane. Chimene chidachitika ndicha mpaka pano anthu sadziwa kuti Princess Diana ali pakoma ndi gulu lobisidwa. Amatulusaso mbiri ngati zimene mumamva zija kuti TB Joshua sanamwalira alipo, Michael Jackson alipo, gulu lachina Princess Diana limene linasungidwa ndi ma second image mpaka pamene padapezeka kuti zaka zawo zimene akadayenera kukhala zakwana amwalira, ndi pamene ma second image aja kumakhala kuti achita disappear. Chifukwa Satana amasunga ma heir to the throne, amatha kuasunga. Ndikuganiza kuti kuchokera 2005 kuzafika 2025 Walid Khalid ali pakoma chifukwa iyeyi ndi heir to the throne. Zaka zake zikakwana zimene ayenera kumwalira nazo, zimene zikadakhala kuti wafadi monga mwa dongosolo la kufa kwa munthu nkuyikapo wina pa mpandopa, zikakwana Khalid imumona kuti amwalira Wahidi. Koma kusamwalirako akhoza kukhala kuti akunsunga ngati second image titero, kapena first image titero, kapena kudikirira period teremu yake ithe imene padzakhala mafumu ena. So tamvera, mwana uyu mu 2001 anasankhidwa kukhala prince, mfumu imene idzalamulire chigawo chonse cha Arabian Peninsula, ndi kutenga kingdom imeneyi kuti ndi amene adzayipereke kingdom yaluya ya Chisilamu, adzayipereke m'manja mwa olamula akumapeto. Zirombo zimene zidzalamule kumapeto kudzachita hand over kupititsa ku kingdom imene tikuyitcha kuti New World Order, amene anali mandated ndi amene anachitidwa elect 2001 kolingana ndi marekodi amaufumu a dziko lapansi ku chipembedzo cha Satana. Munthu uja wapezeka kuti wakumana ndi mavuto ngati omwe aja. Mdierekezi amakwanisa kusunga munthu pakoma ngati chipilala chabe, kudikirira chochitika chinacho chidzachitika. Musayiwale kuti tikupita ku New World Order. Ndi Walid Khalid amene anasankhidwa 2001 ali wachichepere kuti ndi amene adzatenge akolona amaufumu a dziko lapansi, ndi kutenga system ya mayendetsedwe amaboma amene amayendera mafumu ku dziko, kuyichita hand over ku New World Order. Ndi Walid Khalid. Kolingana ndi mabuku a chipembedzo cha Satana olongosola za maufumu amene amaonekera pansi pano koma alini mphamvu zawo pansi pa dziko. Na koma imene tikuyiona pamene papayi imachitika mwa mtundu wanji? Pali ndondomeko ziwiri kapena njira ziwiri zimene zimapangitsa kuti koma ngati imeneyi ichitike. Ndi saini ya second image. Munthu amatha kuchokamo nkulowa muchiwanda kumakachita ngati chikuchita chikusunga fresh icha. Makoma a mtundu umenewu m'mamidzimu takhala tikwaona. Kunena kwake timanena kuti anatemera chikopa cha gondwa mayanika panja, ukalamba kufika poti nthawi yokufa nonse nkuona kuti uyuyu munthuyu anafa kale chifukwa cha ukalamba, koma akupumabe. Titenge odwala ena timapeza kuti masaini onse akuti amwalira alipo, komabe zizindikiro zokuti munthuyu adakali ndi moyo mukuzionanso, ndi mumasiya. So tamvera, anthu ena a dziko lapansi
izizi zikuchitikira Walidi Khalidis zikupaseni umboni kuti takhala tikuyika anthu ambiri m'manda kudzera ku chipatala amene amakhala kuti sanamwalire adakali ndi moyo. Pamakhala kantunda kena kamene imfa zina anthu amatha kukhala pakoma 2 weeks 3 weeks 4 weeks pazifukwa zina zimene Mulungu wakonda, koma chipatala chikamuona munthu ali pakoma chimangotenga nkukaponya kumochale, chifukwa inuyo nokha ndi maso anu mumakhala kuti simukudziwa za umoyo. Amene amadziwa ni machini kuti ali ndi moyo kapena sali ndi moyo. Mumatha kutenga anthu oterowo nkukayika kumochale. Tangoganiza ndikuti Walidiyi akadakhala kuti ali kwathu kwa kuntumanji, ali ndi azimalume yanga achina Kazembe ndi anzawo ali pamenepa, pingo Jannatu mulipompo, zikadakhala bwanji? Pingo Walusa lili papopo, tukatesere uli tukagambire kunyakula ireyi ni kuja kusala kwa mwenye kuti omwe anjawula Walidi Khalidi atulesire ajasichi, koma ali ndi moyo nawo. Koma ina imene imachitika imadusa mzimu, imadusa mchiwanda, imadusa mungelo wakugwa, amatha kulowa nkukachipanga chithupichi ngati chidakali bwino, ngati chili ndi moyo, koma munthu atamwalira. Nkumaona zizindikiro zoti iwowa m'midzi muja ndibwereze anatemera chikopa cha gondwa, amamwalira ndithu, koma pamatenga kanthawi. Tsopano chifukwa chakufuna kusunga mpando wa ufumu wa ku Saudi Arabia umene umayenera kubwera pa uyuyu Nyamatayi ngati kuti heir to the throne, chikunchitikirachi chikoza kukhala kuti chikuchokera kumbali ziwiri. Mbali yoyamba ndi kusungira ngati second image pa throne to the heir, kapena kuti heir to the throne, kuti adzachite transaction ya kuchita handover maufumu wa kumaufumu amene akubwera posachedwa a New World Order. Ndidanena kuti ngakhale mafumu a dziko lapansi tsopano maufumu awo akuyenda kupereka akolona awo kwa jaini ache, sikusakhalanso mafumu. President nakuwuzani kuti akuchita handover, sikusakhalanso ma president awawa ndazinyakwa awa dadena khani imene. Tsono ichichi chingakukhalire ni chizindikiro kotere kuti kuyankha kwanga ndingayankhe pawiri. Ikoza kukhala kuti ochita Mulungu kuchosa moyo wa munthu ndi iyeyo, akudikirira tsiku limene adzachoke akatha masiku ake kukhala pakoma, ndiye kuti ali ndi moyo. Akungodikirira kuti udzachoke pa tsiku limene adawerengera masiku a zaka zake za ameneyi. Number 2, munthu ameneyi kumidima 2001 Walidi anasankhidwa kukhala throne to the heir, kapena kuti heir to the throne kumidima, kuti ndi iyeyi amene adzachose ufumu wa chigawo cha kwa Aluya kuupanga handover kwa Antichrist. Nkhani zosausa kwambiri, koma zovuta kumva tikamazifotokozera. Nthawi zina umauma kukamwa kuti uyankhe kuti chimene ndiyankhe ichi kuti munthu amva, chifukwa kulongosola ndi chinthu chovuta, komanso kumuuza munthu zakuti sanazione kuti zimachitika alibe nazo evidence kumakhala kovuta. Mapeto ake umangobweza mbuyo kuganiza kuti mwina munthu aona kuti ili limbodza, koma umboni ndi umene mukumuona munthu wakhala pakoma zaka 20. Ni nkhani yosausa kwambiri. Muzivomera kuti kunja kuno kumakhalanso ma second image ambiri amene amachita hodi mataitolo akuluakulu amatha kuasungira ma second image.
kodi chichitike nchani tsopano ku dziko limene lapansi ndi mfumu imene ikulamula ku Saudi Arabia lerolo ikudziwa bwino kuti ndi mfumu koma si mafumu, chifukwa eni yake ampando ndawawa ali pakoma zaka 20 akusungabe mpandowu mpaka pamene ati achite transaction ya ma handovers kuupereka ku New World Order imene tikuyembekezera posachedwa. Mafumu onse a dziko lapansi olamula ndi osalamula omwe tsopano achita msonkhano wawo. Tili kumapeto a nthawi ya pansi pano, ndipo tsopano makosana chisauso muchiyembekezere pamene pasankhidwa papa watsopano tamuonayi. Muyembekezere pamene kuzima kwa conscience iyi ya Walid Khalid ichitike. Sikale ameneyu mumumva kuti wachoka mwa njira ya imfa, wachoka pakoma, kakoma akakapita uku wapanga transaction ya handovers ya mpando, koma pansi pa nyanja akungochita hodi mpando akapereka zioneka. Lero mpando waukulu wa dziko lonse lapansi wa mfumu ya ponse ponse World Empire tauona mmene wayendera wa ku America, kuti pabwera second image imene ikutilambulira, ndipo nokha mukutha kuona chikuchitika chani. Pali zolengeza zina mpingo wa Mulungu zimene tilengeze kapena osalengeza, koma zikuchitika kumidima, zikumaonetsedwa pa LCD. Nkhani zoti munthu koda angamvetsetse kuyang'ana a Putin, amene wawa a Trump, ma president amene akuchita mipando hodi, koma ma second image akumatuluka mzimanda, akumatuluka m'malo oyipa kubwera kuzakhala pa msonkhano ku LCD ngati ma figurehead chabe. Achaini amipando imeneyi kulibe. Second Trump ndi second Trump, tilibe first Trump. Very controversial, zovuta kulongosola kwake, koma Mungu ndilola kuti ndikuchenjezeni kuti tikuyandikira ku New World Order, makamaka ngati talowa kale mu New World Order, koma tikuyembekezera tsopano chisauso ku mpingo wa kudziko lapansi, pamene Chisilamu chiphatikane ndi Chikhristu pamayendetsedwe amaboma achipembedzo ku dziko lapansi, kuti ana Mulungu akapereke bwino. Ndikadakhala kuti ndikupitirira, ndikadafunika kuti ndikufotokozereni za throne kapena heir to the throne ya Dalai Lama. Nkhani zosausa. Pakadakhala kuti ndikupitirira, ndikadafunika ndikufotokozereni heir to the throne ya Haile Selassie Rastafari. Nkhani zosausa akuluakulu, mmene dziko limayendera si mmene inu ndine tikuganizira. Yanga nthawi yayitali ndasiya zofunika mwina kunena zosafunika, kapena ndasiya zosafunika ndanena zofunika. Mulungu akudalitseni mpaka tsiku limenelo. Amen.